Kharnadisa parong Dhansiri along Dimasa banghini atum aphan pangthekthekthe atum hili pen ke-ap kang pen apran kedam nang. Biswanath District along KSA Leadership Training cum Interaction Meet kepadopon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Dimasa atum amethang festival Bisu Dima pu Dhansiri along padobom ahut patumi ajo porphai 11 ra chitim along Kharnadisa parong along banghini atum aphan pangthekthekthe atum risim kangtang mate hili pen ke-ap tekang pen apran kedam nang. Kachinidun ateng ke pinso abang amen lake Amit Nunisa lapen arloso abang amen lake Alota Maibongsa. Amit abang aphrang DHD along commanding officer klembangphu pusi chinidun. Amit Nunisa lapen Alota Maibongsa banghini apran dam nangjuilo. Lapen inut Asit Phongsa abang aphan ari arvi anatthu hili amu keru ahir ingtangraklo pusi chinidun. Kethitang arpum aphan Diphu postmortem aphan vandetlo. Lapen case register number 22/2021 under section 120B/326/302 IPC and RW section 27 Arms Act ateng pen piponlo pusi birta ripdunlong. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. হ'ল, ক'ত বহি আছিলে, কি কথা? আমাৰ ডিমাচা ফেষ্টিভেল আছিলে, বিচু ডিমা। হয়। তেতিয়া খাৰনাদিছা গাঁৱতে বিচু ডিমা ফেষ্টিভেল মানি আছিলোঁ। তেতিয়া আমিতো গম নাপাওঁ, আমাৰ লগতে মজাং দিনি কৈ কিনে গান কৰে। তেতিয়া মই এই মানুহজনী যে মৰিছে, তাৰ লগতে জুই ধৰি কিনে, ডাঙৰ জুই এটা ধৰি কিনে বহি কিনে, ঢেৰ মানুহ বুঢ়ীবিলাক বহি আছিলে। তেতিয়া এইটো যে অমিত নুনিচা, এইটো কাঁহীত ভাত লৈ আনি, "বাইদেউ, মই ভাত খাই আছে, ৰ'ব, 12 বাজিলে আমিও গান গাম, আপোনালোকে অলপ বহিব, মই ভাত খাই আছোঁ," বুলি ক'লে। আৰু খোৱাৰ পিছত সেই ভাত খাই খাই ঘূৰি ঘূৰি ভাত খাইছে। হাত ধুবলৈ অলপ দূৰতে গ'লে, তাৰপিছত ধেম কৰি আৱাজ এটা পালোঁ। তেতিয়া মই ভাবিছে, বিহুৰ পতাকা জ্বলাই আছে, তেনেকৈ ভাবিছোঁ। তাৰপিছত এই মানুহজনী যে মৰিছে, সেইটো টিকাত দেখুৱাইছে, "অ' বাইদেউ, পৰিলোঁ, মৰিলোঁ, মৰিলোঁ," বুলি কৈছে। "কিয় হ'ল?" বুলি কৈছে। "মোৰ ইয়াতে গুলী লাগিছে" বুলি। তেতিয়া মই বিশ্বাস কৰা নাই, আৰু চাইছোঁ, সৰহ খুন ওলাই আছে। তেতিয়া সৰহ খুন ওলোৱাৰ কাৰণে চাইছোঁ, অলপ দূৰত এনেকৈ চকু হেৰি কৰি চাইছোঁ, ডিঙি এনেকৈ দীঘল কৰি চাইছোঁ। তেতিয়া এইটো অমিত নুনিচা, তেওঁ মৰিবলৈ ছটফটাই আছে। ইমানখিনি দেখিছোঁ আমি। হয় নেকি? আমি কেইটা বাজিব তেতিয়া ৰাতি? তেতিয়া 10:30মান বাজিছে নেকি, মই টাইমটো চোৱা নাই। অ, এই অমিত কিবা হয় আপোনালোকৰ? মোৰ অমিতৰ বাইদেউ, মোৰ খুৰাৰ ল'ৰা অমিত। এই মানুহজনী যে মৰিছে, হয়। মোৰ জেঠাৰ ছোৱালীয়ে, মোৰ এজনী ভনী, এই কিবাটো, ল'ৰাটো মোৰ ভায়েক, ছোৱালীটো, মানুহজনীটো মোৰ ভনী। গুলীয়াগুলি কৰা মানুহবিলাক দেখিছিলে নেকি? নাই দেখা। দেখা নাই? নাই দেখা। মাইকী মানুহটো অমিত নুনিচাৰ কিবা বাইদেউ লাগে। বাইদেউ লাগে। অ, এইটো মানুহজনী এটা ঘৰৰ মানুহে হয় দুজন? এটা, অ, আমাৰ পৰিয়ালে হয়। কেইবাটাও গুলী ফুটিছিল নেকি? অ, এইটোতো ক'ব পৰা নাই, ব্ৰাম কৰি ফুটিছে ঢেৰ। অ। সেইটো কাৰণে আমি যে ক'ব পৰা নাই, আৰু কোনোবা দিন এনেকা ডাঙৰ আৱাজো পোৱা নাই, দেখাও নাই। ধন্যবাদ। তেতিয়া, অ, মই বহি থকা ওচৰতে। হ'ব। Pini niphai 28 Arkoi achiklo porphai 10 malom pen KSA Biswanath District Committee atum patirpi ponsi Leadership Training cum Interaction Meet amei padopon. Pini labangso amei Biswanath Chariali Himalaya Bibha Bhavan alongsi mei padopon. Laso amei along Biswanath District Committee ameiphu Arun Phangcho pensi mei charipon lapen kongchunbang Durgeswar Kro ahin pensi klardak pen mei alamthe than pajirmipon. Pini labangso amei along kachetongdun KSA Central Committee ameiphu Samson Teron, kongchunbang Biswajyoti Teron, Vice President Bisnu Teron, Assistant General Secretary Ajay Rongchehon lapen Central Committee along klembangphu atum lapen KSA Hamren District Committee, KSA Bokolia District along klembangphu atum ta chetongdun. Lason thakthaksi KSA Biswanath District Committee arlo kedo Longthrok Branch Committee pen kachetongdun KSA Gohpur Branch, Behali Branch, Tinsuti Branch, Karbi Block Branch, Balisang Branch, Biswanath Chariali Town Unit lapen District Committee along advisor atum lapen penang an kethe keding atum laso amei along chetongdun. Maiphu Samson Teron pen kejaipon ke inut leader lo pulotangte kedo kethak ta cherepik nangji. Lapen kove, hor, biri lapen kaprek kaprek kaheno ahormu ta rimdet nangji. La-an lo pulotangte nangliphan leader pu nanghokpo pusi mei along klardak pen thanpon lapen ingsamjin pen labangso amei pajutpon. People atum ke, khei aphan karjap atum pule kejap atum kachesong atum pule aphan kejap atum. Seta nangli jongsi mena jumjum ani aphan karjap atum pule tangte, kaita nangli ke angkong pu. Ba ap nangliphan mane karjap, hala ke leader. Lasi atovar dam nai pu ke. Nangli jap pon pidet pu tangte, nangli atovar damdedet lo. Halaso atovar ke nangli damdedet lo. Lata nangli thek lo. Nangli ke lason ni a-quality ta do ma, atovar abang CDF nangkadam thu, amat latum aphan apaklang dedet. Knows the way, lapen shows the way, last atovar abang ta. Je, itum lason chesong lo pulote, lapusi chunji, lapuson si vanji, son klem det, lake itum program lo pu, laso than dedet pulote, pachesong tabon ta la areng so tabon. Sonthom ahormu nai Maxwell pu alam ke. Lasi pini labangso amei along abang ke, neli nanglitum aphan, leadership atum aphan kapachini kangtung ke, la sonthom ahormu nangtum chethan. Lapen la sonthom apapleng aphan ke, ako sonni ahormu nai. La sonni ahormu kenangji abang ke lahelo, ladak abang ke, nangtum kachini la sonni ahormu abang ke, isi abang ke, langdamlo pulotangte, la sonthom kapaplengji aphan sonni ahormu nangji pusi, eson abang ke, nangtum kaita chini nangji abang ke, number one, la abang ke, nangtum responsibility. Hala, nangli a-responsibility. Hala chini ke. Nangli responsibility abang jongsi nangli chini pemelo, chini pemelo pulotangte nangli keklem ni ason chinipo. Nangli abang ke responsibility chininedet pulote kachikrong ke KSA bang hem biya lo ahok kejun thai ke bai pulote nangli responsibility kachechinine. Nangli kachikrong abang ke bahagia leader. Amat ha komane an oso aphan ta thekdunlo, komane ekdom kachongdun chitingdunlo, aning kedok abang kachikrongdun ta, message kelutdun ta pulote lake nangli chokchedet. Nangli responsibility chechininedet. Nangli responsibility chechininedet ajoksi nangli kopi a-leader lo, hala chechininedet. La responsibility chechinilo pulote, la-ansi nanglitum kopima keklem ason abang ke, ako nanglitum chechinidunpo. Karlitang Pator ahem asor api apo lapen a-ik atum aphan chikimo ponsi ingdeng hini marathon race 2021 apharman Thong Nokbe kekat kachepate kebipon. Nijang Karbi Anglong Hanlok Rok pathu aklam along Karlitang Pator ahem asor apai apo lapen a-ik aphan chikimo ponsi kedamtang aningkan 2020 marathon race mate Thong Nokbe kekat kachepate kebipon ason pining lethot tha Pator ahem asor lapen Hanlok Rok Sports Club pen chepatirpi ponsi Arkoi niphai 26 arni Republic Day arni pachetongdun pen alanglitum pining lethot ta marathon race mate Thong Nokbe kekat kebipon. Labangso kachikimo amei along alohi aman pen nangkachetongdun Pratap Rongphar, Board Chairman, Cooperative Society Karbi Anglong, Harsing Tisso, Minority Chairman, West Karbi Anglong, Bimol Timung, RMC President lapen kaprek kaprek aman kedo alohi chetongdun. Labangso aningkan 2021 marathon race mate Thong Nokbe kekat kachepate along Bipol Sathami alangli kabor-i pen kechengsi anong-e chepalongdun. Lapen adunthu Suraj Chauhan pensi hini anong-e chepalongdun. Lapen Ananda Koch apensi kethom anong-e chepalongdun. Bangso along alanglitum aphan ansose aphrang kedunji aphan pura bidi sore sitame thandun pen aning parong rinti pen ingsamjin pen mei pachunpon. Diphu Higher Secondary School Sertalin asengkan aningkan ason son asai chengponsi ningkan kangthim katalonponji aphansi chesikponlo. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School 1972 aningkan pensi pangcheng ponlo. Pining an ke labangso school ningkan 50 plengtanglo. Lasi kadokave kethe kiding rat do-an ta nangcherap chetodunji aphansi Rengbonghom Higher Secondary Principal Longsing Timung pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Pini prime time abirta abangke la-ansi kangton pon iklong, dome thakme, kurvangthu.